Видза оланныд, дона ёртъяс. Коми кывъя гижӧдъяс радейтысьяс. Коми Республикаса вужвойтырлӧн шылада-драма театр козьналіс Победа лун праздник кежлӧ некымын видеоролик, кӧні артистъяс лыддьӧны война дырйи солдатъяслӧн подвигъяс йылысь висьтъяс. Сержант Сенькин кыкнан пеляс пуктіс наушникъяс да пуксис рация дорӧ. Ӧні колӧ вӧлі виччысьны, мый немецъяс оз кутны миритчыны выгӧднӧй мыльк воштӧмнас да кутасны зільны бӧр босьтны сійӧс, контратакуйтны. Тӧдчис, мый кыкнан ладорас дасьтысьӧны гырысь бойяс кежлӧ. Воздух! Воздух! Ставӧн дзебасъясӧ! А сержант Есевлы тшӧктіс пуксьыны пулемёт дорӧ. Командиры установок, в кабины! Водители, моторы! Батарея, залпом огонь! Марпа тьӧт друг садьмис, быттьӧкӧ кодкӧ чукӧстіс сійӧс. Катерина нинӧм эз шу та вылӧ, сӧмын ышловзис да мӧдӧдчис ӧксинь дорӧ. Война вылысь сиктӧ эз локны 60 сайӧ пӧрнӧй мужик. Став сьӧлӧмсяньыс найӧ пуктісны ассьыныс сямлунсӧ, медым бурджыка да пыдӧджыка петкӧдлыны сійӧ трагедиясӧ, кодӧс вайис миянлы война. И ті зэв вылӧ донъялінныд миянлысь уджсӧ. И уджсӧ вӧчигӧн ми аддзим, мый унаӧн кӧсйӧны не сӧмын лыддьыны, но и кывзыны коми гижӧдъяс. А театр водзӧ кутас нимкодьӧдны мунны тіянӧс и челядьӧс, и верстьӧ йӧзӧс коми писательяслӧн гижӧдъясӧн. Аттьӧ, мый ті вӧлінныд миянкӧд и водзӧ аддзысьлытӧдз.